Hais nyob zoo, nyob rau hnub tshiab na, rov qab los koom Nkauj Hnub wb los saib wb, koom wb me na, los mloog wb tham lus me ntsis thiab. Zoo li kuv ntsia Nam Ej Nkauj Hnub los yog tias nej tus Nam Ej Nkauj Hnub nej nyiam ib txwm caum saib nws cov movie li ob daim nam no ces hnub no nkaus pom nws nroos na, los nrog tham lus seb nws muaj kev nyuaj siab dab tsi os. Koj xav dab tsi os? Koj puas kam qhia cas? Xav hos. Thaum kuv tsis tau, ib yam li kuv tseem hais, thaum kuv tsis tau tso lub koob no mas nws kuj ntsoov ntsoov li os. Thaum kuv tso ces nws muaj qhov ntsoov, thaum kuv tso ces nws muaj qhov suab luag, nws muaj suab luag. Es kuv hais no nws yeej hais tiag tiag, tab sis mas yog koj muaj, koj nyuaj siab dab tsi koj qhia kuv li cas, koj xav li cas koj qhia kuv. Es cas no, cas tseem pab koj lub zog me os. Tiag tiag li. Ntag, ib pliag koj ua yam li txoj nkauj kuv tsuas lam xav no. Kuv lub ncauj lam luag, kuv lub siab mob mob no. Vim koj ncaim kuv mus lawm nag mog. Ces no ces kuj los tsom kuv thiab tsom Nkauj Hnub wb na, kom nej pom kuv ntsej muag thiab. Hnub no ces kuj hnav lub khaub ncaws phim nws thiab nws kuj hnav phim kuv thiab na. Ntsis plaub no kuj, ob peb hnub no, ob peb hnub no ces plaub hau ntev ces ntsia lawv tus phim kuv na, seb nws mos Nkauj Hnub no, lawv tias Nkauj Hnub puas ntsia pom, kuv pom thiab, nyias ntsia pom nyias li. Tab sis mas kuv ntsia nws mas nws muab nws xoo plaub hau ntawm lub hauv pliaj no yim nkaus nws ntxim li qab qab cai me ntsis na, thaum thaij nam ces muaj ntsis los los nws no na. Yog koj tsis tham lus li, koj tsis khwv pos laus, koj khwv cov hluas nkauj nyuam qhuav loj kaum, khwv cov me hluas nkauj nyuam qhuav loj 12 xyoos na. Tiag hos, ces koj tsis muaj suab luag na. Koj nim luag ntxi ntag. Nkawd phab no tsaus ntuj tso ib sim tig rau phab pem no. Ces los tig phab pem no ho kom nws pom wb na, pom wb tshiab me ntsis thiab. Ntshe kuv nyob qhov qis yog, qhov qis no, es koj nyob qhov siab thiaj pom koj ntxim hlub. Yom. Tham lus tuaj cas? Yog hais tias koj tus hluas nraug ces tuaj txog ces zaum av no koj yuav muab, koj yuav xav li cas thiab koj ntxim li, koj xav li cas? Yog li cas koj, nws twb muaj, koj twb nqa tog tuaj zaum lawm ua cas nws thiaj tsis zaum, ua cas nws zaum av, zaum lub pob zeb los zaum lub tog ntoo na? Yog vim li cas nws thiaj tsis zaum? Kuj txhais tau tias nws muaj kev chim. Nws tuaj txog ces zaum ntua ces dub dub nciab, ntsoov ntsoov ntiag tias koj twb mus tham hluas nraug tshiab no mos. Ces rau nws pom ces rau nws mob siab thiaj zaum ntawd kom seb koj puas paub thiab koj puas xav li cas rau no. Npej tias koj paub tias nws puas chim na. Koj li koj tsis paub. Ntag, mas ces kuv zaum ces koj kuj tsis hais li. Zaum ntag lawv twb pom mas xab ab lawm, huv huv lawm, zaum nws es tsis ua cas. Tsuas yog koj txhob ploj thiab tsuas koj txhob pawv ntawd cag mus. Cag thov txim ib qho me ntawm koj na. Kuv yeej paub hais tias wb yeej daig lus ib yam yog, tej thaum ces koj kuj laib ces tej thaum ces kuv kuj daig, ces wb ob tug daig lus me ntsis, tsam qhia ib lwm rau nej cov FC na. Pas tab no ces peb kuj thaij ib tshav nam uas kuj daig nws me me ib qho ces nws thiaj los zaum, xyov nws zaum xav li cas, xyov nws zaum nws xav li, xyov nws xav mus rau qhov twg na los xyov yog nws neb nyiam coj no los cas na. Kuv twb qhia ntau zaus rau cov AC thiab yom. Txawm zoo cas los koj tsum nkag siab me nkawd cov lus na. Koj puas hnov? Nkawd qhia ces lo lus no nws hais no, lo lus no nws hais tod tid pais na. Koj cwj thiab maj tsis koj cwj thiab koj nkag siab no mas. Koj puas hnov? Txawm kuv nyob deb deb ntawm no tsis tau los plhws koj lub taub hau thiab nyiam koj ob sab plhu rau cov AC pom los koj xav cas na? Ntag. Kuv li kuv ntsia koj ncauj lam luag tab sis koj lub, koj twb luag tshuam tas li. Luag kuv tas kuv no thiaj li, luag kuv tas tas no, kom pom kev koj yog koj niam, yam li cas luag. Kuv li ib yam li kuv tseem hais rau kuv tus nas eej koj nuj nws pheej hais tias nws dab tuag no tab sis mas kuv twb hais ntau zaus yom, twb hais kom nws txhob hais na. Qhov no kuv twb hais tas hais dua rau nej cov AC thiab na, kom nws txhob hais na yom, ho kom nws hais tias phem ej cag los yog tias cag. Hnub no kuv thaj tshuaj nws puas phim mus qhaub kuv ntsej muag thiab kuv thaj xob tiv nws puas phim kuv daim ncauj thiab puas phim kuv ntsej muag thiab kuv thaj tus khiab nws puas zoo thiab. Kuv hnav khaub ncaws nws puas phim kuv thiab. Thaum koj pom kuv ne koj puas muaj qhov tias, puas pom kuv zoo nkauj no mas, thiab puas muaj qhov koj puas nyiam me thiab no. Kuv twb qhia no rau nws, nws tsis hais li, nws tsuas hais ntau ntau zaus rau kuv tias, nws twb hais ntau ntau zaus no mas, hais rau kuv tias kuv puas dab tuag thiab kuv ploj puas ntxhov, ntxhov khwv niag poj ntxoog yom. Yom, twb hais kom nws txhob hais, nws yeej hais tas li na. Koj tsuas hais ib yam li cag qhia no ces cov AC nyiam thiab. Koj puas hnov? Cag muab koj cem me ntsis koj xav xav cas na? Cag qhia me ntsis koj na. Cag kuj tsis paub thiab sis mas cag nkag siab no xwb. Koj twb yog tus ntxhais los yog ib tug hluas nkauj, los tias koj niam koj txiv twb yuav tau koj tus zoo nkauj thaum koj thaj tshuaj thiab thaum koj hnav khaub ncaws Hmoob lawm, thiab hnav tej khaub ncaws xub phaj mas koj kuj yog tus ntxhais zoo nkauj tob. Yog lwm tus nyiam lwm tus kuj yuav tsis tso tseg thiab. Tab sis mas ntshe tsam koj tsis nyiam lawv xwb yom. Ntshe tus ntawd ntshe tej zaum kuj yog cag yog ib tug thiab. Thiab nyiam lawv zov lawv nyiam yus. Npaj nkawd puas pom kuv yog koj niam chom ne? Thaum kuv luag no yog chom khwv khwv npawg tooj, khwv khwv pov dib, tus tij laug pov dib cov me tub me nyuam los yog cov tub xeeb kiv pom nej kuj xav cas. Twb yog tias muaj ntsis hais li nws lub npe los rau no nej kuj xav cas thiab. Saib nws ua dab tsi, nws dig nws cov rau tes. Tab qhia niag ua yog. Mob npab. Kuv xav kom koj nrog kuv hu ib txoj nkauj na. Kuv xav kom koj mus nrog xyaum tus tij laug Mav Vaj ib txoj nkauj, wb mus thov nws, hais nws saib nws puas kam nws ib txoj nkauj khub mus hu na. Koj tus ntxhais uas twb yog tus txawj hu nkauj na. Koj twb tsis paub hais tias koj twb tsis ntsuas thiab koj twb tsis sim hu ntev koj yuav paub lawm. Kuv li thaum kuv nyob zos kuv kuj yog tus uas nyiam nyiam hu nkauj, txawm kuv lub suab tsis zoo los kuv yeej kho kuv lub suab mus li tsis nyoo swb li hos. Yog koj yog tus nyiam nyiam hu nkauj mas koj tsum kho koj suab thiab koj tus, yog koj pw ntxov koj lub suab tseem zoo tshaj no thiab. Kuv es muab hais tias kuv hais kuv xwb mas tau peb hnub tau ib hlis ntau ces kuv yeej tsis tshuav pw so ntxov na, ib pw 10 moo 10 moo 10 moo 10 moo ces kuv lub qa ces nws yeej muaj ib co khib nyiab los yog ib co qag dab tsi na, cov ntawd thiaj nej paub paub yom. Tsis txhob hais tsam nej tsom noj noj mov los pom kuv ces nej xav cas rau kuv thiab. Yog tias kuv kuj so no kuj hu nkauj tsis tshua zoo ib yam li lawv cov nam loob los kuj kuj zoo me rau nej cov SEO nej nyiam caum. Cas nej yeej muaj qee leej nyiam cag tab sis muaj qee leej tsis nyiam los cov tsis nyiam los kuj, cas kuj tsis xaiv cas thiab, yog cov nyiam los kuj sau ntawv tuaj txhawb cag thiab Nkauj Nub wb ob zaug me ntsis na. Tiag tiag mas tsum sau ntawv txhawb Nkauj Nub zog vim tias nws yeej nkaus nws pheej ntsoov tsawv. Xyov yog nws ntsoov, xyov yog nws tsis kam kheev tham lus. Kuv wb thaij npuab lam tas li tias kuv yog tus kheev tham tshaj. Tau kuv thiaj kheev tham, twb yog tias kuv xawb cov lus tod, cov lus qub, cov lus tshiab me me los thiab, tiag tiag kuv hais cov lus qub nkaus xwb. Kuj thov txim ntau nej cov xi na, cov xi na. Xyov pab ib teg, kuv mloog nws tham ib teg tuaj seb nws hais li cas na. Cov xi na. Koj mloog kuv tham, kuv tsis txawj tham. Qhov no ces kuv kuj los qhia kuv phob, los tias kuv meb qhia kuv phob tus kheej rau kuv phob na. Ces kuv meb qhia rau kuv hais tias kuv phob nws tsis hlub kuv phob tus kheej. Kuv phob nws npej tias nkaus nws, kuv meb txhawj kuv phob tab sis mas kuv phob tsis txhawj nws cas na. Mas ces tsis tshua hlub nws tus kheej thiab no. Ho kuv meb, kuv phob txhawj peb los yog ho peb tsis txhawj kuv phob los cas no ces kuv meb nkawd qhia ntawd hais tias kuv phob nws txhawj peb los nkaus peb tsis txhawj kuv phob cas na ces nws phob thiaj muaj mob thiab. Tiag tiag ces yog lawv cov yawg koob yav tas los, lawv los ua rau kuv phob thiab. Yawg koob thiab yawg suab. Hais no rau nej cov, kuv cov niam tais niam phauj thiab kuv meb kuv phob lawv, nej tau los pom daim khiv no los kuj zam txim ntau rau nej cov niam phauj nyob rau sab Amelikas, nej cov caum saib cas thiab na. Kuv kuj muaj ib co niam tais li ib co nyaj yom, lawv nyob rau sab Amelikas thiab lawv kuj nyiam nyiam caum thiab. Txawm nej hnov nej kuj xav yam na ces kuv phob lawv mo ntawd ces lawv thiaj hu plig kho kuv phob me ntsis. Ces kuv thiaj tau xa li 5 xiam nyiaj rau kuv phob li ntawd xwb. Kuv qhov lus muab tham no, koj tsuas nug ub nug no tuaj no mas. Txawm koj tsis paub nug koj tsuas xav kiag tias kuv neej zoo cas os. Hnov tias koj nyuaj siab, koj yuav mus tsev, koj ua tau mus, es koj nyuaj siab ces koj kam qhia kuv, es txhob nyuaj siab thiab, tau muaj kuv nyob no qhia kuv. Hais lus zoo ces lawv yeej paub tias tus nas ej los yog tus phem no na, kuj yog tus nug ub nug no ntau tuaj rau yus qhia kiag xwb. Thiab qhov ntxiv thov txim rau nej cov xi kuv qhia tsis muaj lub muaj log rau nej, kuv meb thiab kuv phob nkawd rau nej na, rau nej cov xi tau hnov los kuj zam txim tau rau kuv thiab vim tias kuv tus neeg uas tsis tshua paub tham thiab na, tham tsis muaj lub muaj log nej kuj thov txim ntau rau cas thiab na. Vim kuv ntshe cov muaj qee leej xi tsis tshua nkag siab kuv na ces lawv sau ntawv tuaj hais kuv thiab na, hais kuv thiab. Hais no. Tam sim no koj meb thiab koj phob lawv ua lawj teb li cas lawm xwb? Lawv nyob xwb. Nkaus ib nkaus tub nug tias lawv ua liaj los yog ua teb no kuv tsis nco qab na. Nkaus nco tias nkaus yog ua liaj sub na tab sis mas kuv muaj ib tso nco tsawv tias nkaus nej ua teb thiab na. Nkaus tab yog yom, nkaus nej ua liaj yom, thiab nej ua ntau yam yom. Hnub ces yuav tau ces lawv mus tso ntau yam xwb, peb muab yawm txiv khoo ces niam hais khwv. Qhov yam twg zoo tso dag ces tso, yam twg tsis zoo tso ces txhob tso dag tiag tiag na. Tsam ib pliag nws muaj siab rau yus thiab. Xyov nws puas muaj siab rau yus thiab, yus tus neeg uas qeeb, nco qeeb npaum no thiab yus twb tsis tau mus, twb tsis paub mus, mus paub kev cai Hmoob li ntshe. Paub kev cai Hmoob ib yus tsum paub mus tam neeb los tam neeb tam qhua ntawd. Ob no peb mus mas yus tsum paub dab tsi ne, mus paub cov niam tais niam phauj dab laug ntawd kuv tsis tshua nkag siab thiab no. Kuv ib tug neeg nkaus ruam kawg nkaus li. Tsam ib pliag lawv twb yog yus cov, dab laug os, yus cov niam tais niam phauj os, tej ntawd tuaj yus twb tsis paub hais lawv ces lawv muab yus chem thiab ces yog qhov nyuaj ces sawv daws puas nyiam yus thiab. Nag kuj los thiab. Kuv hais ub hais no tuaj nej kuj xav cas ces xav tias los tej cov lus tsis muaj laij los tso nej mloog xwb, vim tias nws tsis tshua kheev rau kuv tham ces kuv tham kuv xwb. Nws kheev thiab tab sis mas tej thaum nws mloog yus tham ces nyob mloog xwb xwb yam li thaum peb caij tsheb ces pab nws maum tham ces muaj zaj ntsuav ces ua yus, nws maum wb nyob mloog seb lawv piav dab neeg cai zoo tsaug zog zoo khooj saum tsheb tsis zoo khooj ces nyob mloog ob tug ib yoob ua qhov ncauj tsua ua mom av nkag qhov ncauj tag. Txawm tas lus. Hnub no tsis tshua thaij kuv daim ncauj, tsis thaij xab tis na ces kuv daim ncauj thiaj liab ua xim phob tsau tsawv. Koj tsis tham lus li koj, koj tsis ntshai tsam muaj qee leej ib xis sau ntawv cas tuaj rau kuv thiab tuaj rau koj los? Koj tsuas hais puag thaum xub pib tuaj mas lawv thiaj tsis xav cas tab sis txog no thiaj hais li mas koj tsuas qhia ncaj rau lawv tias qhia los. Twb yog tias muaj ntsis mob npab na ces yog co nej kuj xav cas na. Yus tsis tshua muaj lus tham na ces yus mloog lawv tham. Koj tham. Koj tsis ntshai tsam muaj qee leej ib xis tias cas zoo li koj hais lus rau Nkauj Nub, qhov no qhov kuv xav xwb, ntshai tsam muaj qee leej ib xis nws sau ntawv tuaj, koj hais lus rau Nkauj Nub, zoo li Nkauj Nub tsis teb koj cov lus rov qab rau koj li. Ntshe nws tsis nyiam koj as, los yog tias ntshe nws ntxub koj as, los yog tias ntshe nws tsis nyiam hais koj, kom koj hais cov lus no as. Ntshe koj tsis yog tus nws xis as no yom. Tsam muaj qee leej ib xis sau ntawv tuaj kuv thiaj hais koj xwb. Tiag tiag ho. Tiag. Nco kawg. Koj puas ntshai ntawd thiab? Ces hais ib los ntxiv thiab. Ntshai kawg tab sis mas yog hais tias lawv ho sau ntawv tuaj ntawd los kav liam. Sau ntawv tuaj los es kav liam xwb. Ces tsuas hais tias, tsuas hais ib qho tias kuj thov txim thiab os. Tsis yog tias kuv tsis xav teb Chaw cov lus rov qab rau Chaw, twb yog tias kuv mloog tsis tau lawm thiab kuv mloog tau tej lo los kuv kuj teb, tej lo kuv teb tsis tau kuv twb tsis teb los nej kuj, nej cov xis nyiam caum Chaw wb nyiam wb los nej kuj xav li cas rau kuv thiab na no ces lawv yeej tsis xav li cas no mas. Yog tias ntev koj mam hais ib los ces lawv xav tias koj muaj kev siab os, tias koj muaj tsis nyiam kuv os cas na, tsam muaj qee leej xis ntawd xwb. Ntawm kuv mas tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis kuv tsuas thov tas li na, thov thiab kom nej zam txim tas li na. Nej txhob xav cas rau niag maum niag Ej Nkauj Nuj thiab. Tsuas hais no ces twb yog nej nkag siab thiab na. Ua tab nag twb los los thiab cas nag tsis los lawm, nag poob poob ua nag tshauv xwb. Kuv kuj piav ib qho me rau nej cov xis. Nag hmo kuv kuj nrog kuv meb nkawd tham me ntsis ces kuv meb thiab kuv phob nkawd tias liaj lawv ib dej tas ces lawv yuav ua lawv rau siab ua, lawv yeej sab kawg nkaus no yeej hlub thiab tshua tshua nkawd kawg nkaus tab sis mas txawm yus nyob los yus twb ua tshuav lawv ntau ces, tab sis txawm yus nyob los yus ua tshuav ntau los yeej pab lawv nkawd me thiab yom. Ua yus nyob deb no ces yeej pab tshuav nkawd ces yog ib qho uas yeej hlub nkawd kawg nkaus thiab. Tam no muaj qee leej kuj ua tas lawm, muaj qee tsawg tsawg leej thiaj ua tas tab sis mas tam sim no mus ces lawv tseem rau siab ua liaj. Sab peb nag nyuam qhuav los rau lub, mus rau lub 8 hli no, ces nyuam qhuav los rau lub 8 hli no ces ntshe lub mus rau yuav tawm mus rau lub 9 hli ntshe mam li cog liaj tag os. Uas yog muaj tej yim mas nws kuj tsis muaj nyiaj, nws yeej khaws tau nyiaj, nws yeej khaws tau nyiaj ces nws ntiav zog ces lawv kuj cog tag sai thiab. Uas cov khaws ib txhia nyiaj, cov khaws ib txhia nyiaj koob lawm ces lawv kuj ua liaj ces yeej qeeb tsawv tsawg tsawg ces neeg tsawg tsawg ces yeej ze yuav los muaj ib lub hlis los ib hlis mas lawv mam cog tag lawv cov liaj yom. Uas cov tej nyuag coob thiab lawv muaj nyiaj me ntsis lawv kuj ntiav kuj cog tag ntxov thiab. 10 tawm hnub ces lawv yeej cog tas, yog lawv cov muaj muaj nyiaj ntiav. Ho saum puas txog 10 tawm hnub yog muaj muaj dej thoob plaws liaj ces lawv muaj kwv muaj tij coob ces lawv qiv kiag tsheb maum npua los yog tsheb thaim na, mus nro liaj los mus nro tswg ces lawv yeej nrob kab los nrob yub kab lawm ntau ces lawv ces ua tib npag ntiav zog li 20 30 daim liaj mus cog ib hnub ces tas. Sab peb ces nws zoo ntawm, sab peb tsawg tsawg leej thiaj muaj nyiaj ntiav ntau no. Ua sab rau Hmoob Xyaw Nplog lawv thiaj li ntiav coob. Peb cog tawm leej mus cog ib hnub ces twb tsis txog hnub twb tas. Wb kuj los tham tham no rau nej cov xia, wb tham tsis muaj lub muaj los, vim tias tus Nas Eeb Nkauj Noob los tus Nas Eeb Nkauj Noob nws tsis tshua muaj a loos pes tsawg ces nws tsis tshua muaj suab luag los nws kuj txhob xav cas na. Wb tham tsis muaj pov muaj ntsis nej cov xia los mloog los nej kuj txhob xav li cas na. Vim tias tau kuv pheej nyiam hais tias kom nej txhob xav cas twb hais tias wb ua qee yam tsis lom zem thiab nws tsis tham lus tau tsis tshua zoo mloog los zoo mloog mas tsis tshua lom zem rau nej no na yom. Ces yeej muaj qee leej xwb nej tsis tshua caum nyiam los mloog wb tham lus los nej kuj, cov tsis nyiam los kuv kuj tsis xav, cov nyiam los kuj los yog caum thiab na. Ua tsaug ntau nej tseem nyiam caum kuv thiab na. Txawm kuv tsis muaj ib pob ib thooj rau nej los, nej tsis muaj ib pob ib thooj rau kuv ha, los kuv twb zoo siab tias nej twb los yog caum kuv thiab na. Ces li ntawd mam sib ntsib rau daim npab lam tshiab os.